Тӥни та секыт учырен, кудӥз кылдэмын Российской Федерациын, кудзэ шуиськом африканской чума парсьёслэн, со кышкыт вайытэ асьме Удмурт Республикае. Соин ик тани ЧСПК правительство Удмурт Республикаын кутэмын решение кык пост кылдытыны шуыса, та постъёсын учкыны кулэ парсьёсты, продукциез кытысь ваё, отысь документъёссэс проверять каро. Сыӵе пост асьмелэн кылдэмын Алнаш, село Алнаши, отын пост усьтэмын, со ворсамын вал, и одӥгез пост, кыкетӥез, усьтэмын граница вылын Агрызский районэн и Малопургинский районэн, малы ке шуоно, Республика Татарстанысь та сюрес отысь лыктэ. Вот кыӵе шекъёс шараямын? Та уже пырисько ветеринарный специалистъёс государственной ветеринарной службаын и озьы ик сотрудники ГИБДД шуиськомы, МВД по Удмуртской Республике. Тӥни та милям ужа кык арня тӥни та постъёс, но уже шаерамы шедьтэмын ини уже, кудъёсыз тӥяло ветеринарной законодательствоез. Ма отчы пыриське, кудъёсыз пудоез нуо, парсьёсты, продукцизэ но сырьё шуиськомы, без ветеринарных сопроводительных документов, или кудъёсыз вообще сыӵе документъёссы ӧвӧл. Соин ик согласовать ӧвӧл каремын Главное управление ветеринариен Удмуртской Республикаен. Тӥни та учыръёсъя соос марым каремын, протокол составить каремын и за нарушение ветеринарного законодательства привлечены к административной ответственности. Югдур уродгес, умойгес луиз-а, яке огсыр возиське та вакытлы? Кык арня талэсь азьло, вот. Ну, кык арняяскын ведь тӥни та кышкытэз вань, малы ке шуоно, тӥни та кык сюрес гинэ учкыса эскертӥськом, но ведь асьмелэн мукет сюресъёс но вань, всё равно со коммерческой структураос, кудъёсыз трос продукция ваё. А кыр парсьёс, шуом? Кыр парсьёс ветло луд вылтӥ, ваньзэсты учкыны соосты туж секыт, и ум но быгатэ ми сое, асьме Удмурт Республика. Соин ик кӧня быгатӥськомы, соя уж кутытӥськом, нуиськомы, эскертӥськомы.